Apakah batuk lebih dari 2 bulan tanpa dahak termasuk gejala TB, Dok? Gejala khas TB adalah batuk dahak yang tidak kunjung sembuh. Tapi TB juga sering disebut sebagai the great imitator, artinya gejala dan tandanya bisa sangat menyerupai penyakit yang lain. Jadi bisa saja penyakit TB tidak ada dahaknya, ya. Namun karena kita negara nomor 2 paling tinggi di dunia dengan beban TB paling besar, maka semua pasien yang batuk tidak kunjung sembuh lebih dari 2 minggu, baik dahak atau tidak dahak, sebaiknya kita cek ke arah TB, ya. Jadi jangan ragu untuk segera cek TB jika kamu ada batuk yang tidak kunjung sembuh.